Mbuya mono, mbuya mono kegima omwanchi omorigereria bwe television ya Ndizi TV buna nagotebia abwo ritang'ani naende nairanire gocha gaiga abageni bane buna nagotebia abwo ritang'ani baikire bono nigo tore gaiga emesa kegima twaisaransire tweriganetie erinde eyemo ase eyemo tosoe ase chinkwana chiaito echi'emarogoba ya bono nigo twaterekie gaiga na abageni bane buna nagotebia nigo bakorwa korwa ase ekiombe keria gia Kisii County Contractors Association. Nabo bakorua, omogeni one ore korwa ase okoboko gw'okobee ensemo ya moino kegima, nigo akorokwa Samuel Mishael, iga are omonyakerogo bw'ekomiti eria ya Haddock, naboigo Hoffman Ondieki, oyore ang'e nainche iga iga, nigo are omo Secretary General bw'ekiombe ekio gia Kisii County Contractors Association. Buna nagotebia, buna bariete eira bagantebia kegima, naende baikiranire. Igo bakorire buya Emarogoba ya bono. Buna ere botambe, ntori gokora chingaki chinyinge. Egento ogokora nigo okoenda ase emetandao yaito ya Ndizi TV News Digital, Facebook, YouTube, Ndizi TV News, erio origererie omoroberio oyo eyemo ase eyemo naboigo emeroberio ende yaito emenge eyio tokobeka iga abwo. Bono bono tintageti nkore chingaki. Egento ngokoboria, enamba y'esimi nere igoro abwo Petro nira nkobekera are enamba y'esimi, onye kobwate riborio buna ndoche abande barikire iga iga, Ee, kora bwango kegima, chaka koboria riborio riao, ekiagera nabo bare iga iga, eyemo ase eyemo, nkobeka bare amang'ana ayio kerario kegima. Bono tintageti nkore chingaki ekiagera already chiachire. Nigo ntagete korwa nchakere korwa ase okoba gokwana gokobee, immediate left abasongo bagoteba, oyio eh, igo namoroka Hoffman Ondieki, gotatiga nabo arantebie amarieta ande nare ntakwana gose timpronounce buya. Tiga ngo tochake korwa bwairire buya. Nomokong'u ore? Eh, nomokong'u ore bori? Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono sana. Mbuya ore kabisa? Nabariganirie Ndizi TV. Eh? Mbuya kabisa. Bono mbuya mwachire konyora natebirie omwanchi omorire na ngocha mwarenge enchera mwarenge igo mbuya mono ase ogocha. Eh, tiga tochakere korwa ase ore eh, omo omwanchi omorigereria natagete amanye akomanye kegima aye ning'o totarachaka gosoa ase enkwana ye rituko ria rero. Yes. Omo omoraria, na inche nairire ribaga rigiya bono iga, Yes. goaka mbuya mono kegima, ase ritang'ani kabisa koba ase Ndizi TV, Okay. na egasi engiya mogokorera abagusii baminto. Mbuya mono kegima. Eh, ase amarieta buna gwakwanire, Yes. nkorokwa Hoffman Ntabo Ondieki, Okay. enkorwa South Mugirango, Okay. na Kisii inde omonya ogo- ngokora ebiashara buna econtractor. Okay. Inde delegate tobwate twachire aa ase egroup ekorokwa buna Kisii County Contractors Association, egroup eyio ebwate ekiombe kere registered kemanyekanete ne eserikali ya Kenya, Okay. ase inde buna omo secretary general omonene, Naikire iga iga Yes. na gokwana ng'a mbuya mono kegima omwancho omoraria ase ogoika, naende tiga tobe amo nabanto baminto ase ogokwana amang'ana buna twachakire Yes. egovernment eye omosike Paul Simba Arati. Okay. Mbuya mono kegima, mbuya mono kegima ase okwemanyekania gochia ase omogusii. Okoboko kwane gwokobe far right, abasongo nabo bagoteba, rieta riane nariteba korende totebi nko tobeke ngo buya kegima. Far left. yes. yes. Ase amarieta Aha. nigo nkorokwa Samuel Okemwa, Okay. tata akorokwa Mishael, Yes. lakini manyekanete mono buna Mishael. Okay. That's the name nkonya gotumeka. Yes. Ase etown eye, inche nomwanabiashara. Econtractor ande, company yane ekorokwa Misaman, nechinde nchiroo. Okay. Lakini mono mono nere nkoranya gotumeka. Eh, seito ere omachoma Okay. are magena inche nomoachi naende komenta na eyio inche nomwanasiasa eh, 2017 nonya narenge ekenyang'anyiro kioboseneta Yes. igo Bwe county eye ya Kisii. bwe county ya Kisii Ehe. ntenenerete ase eticket ya Ford Kenya Okay. Igo nagokire korangerwa rero. Ndizi TV. For the first time. For the buya kabisa. Petronila agontebia ng'a okwane kwara Petronila oria ocha. Yeah. Agontebia nomente obokima kidogo eriogi riche igoro. Okay. Buna econtract bagoteba econtractor abanto bagodeal ne chichuma na ebinto ebikong'u. Igo okwane na eriogi ki. Petronila atagere komanya ng'a Eh. contractors bono nigo enchara ebariete embe. Se. Ogokwana kwane nkora Eh. endagera yake. Oh, enchara. Igo no this a testimony ng'a Okay. buya. Endagera ebure etaoni eye. Mbuya mono. Yes. Eh, twemanyekaniri omwancho omorigereria. omanyire na aba ning'o tore nabarobwo. Tiga tochakere Hoffman. Yes. Aye gwateba nomocontractor ore, Yes. ecompany yao nere eyio naende walali yao yokora egasi eye yobo eh, yoboko ase obonyakonda ase ekegusii Ng'ai. mborobi eresa ango buya ecompany yao nere eyio Yes. naende ng'ai ogokorera. Ntete goteba omwancho omoraria, mbuya mono kegima. Yes. Eh, abanto baminto na abanto abakong'u. Yeah. Ekiombe gia Kisii County Contractors giachakete 2014 Yes. ekero twamoveti to a new dispensation of the county governments. Okay. Ase abacontractor bachete amo, Yeah. bagateba bono tiga toche ecounty yaito kiabeire formed, tochake ekiombe giaito gegokwanera amang'ana aito ya contractors ba Kisii. Okay. Tokagenda ase akorokwa Kisii Hotel, ase twakorete obochori. Na omonto orenge gochorwa, Okay. na omonto obwate ecompany ore edirector ye ecompany. Ekere nachoretwe, enarenge edirector ye ecompany ekorokwa buna Grasso Services Limited. Grasso Services Limited eyabwate chidirector ibere. Edirector omotang'ani arenge korokwa buna Hoffman Ondieki, na edirector ya kabere eyarenge korokwa buna Moffat Makori, ore omobasi, Yes. Konya ore bono iga buna omo deputy one Okay. korwa magega. Yeah. Eh, toka move on ne ebiashara ekero toko move in the process I was chosen as organizing secretary then Okay. togakora egasi amo buya ekero oyo ominto orenge omo secretary general achiete koboria chikura okorokwa Ondari ore orenge majority leader ekero twa ase government yongwa yaerete Yes. Nkaba ngachorwu buna omo secretary general, lakini tinchoriri mbwate ecompany ya Grace of Services because abanto ngoetana bare. Yes. Nkonyora narure ase eng'encho gete naroche ebisimba akonya gokwana ebinge ng'a oboibi, nkanyora oboibi obwo bwasoire ase ecompany yane, ngateba tinkobera company ya oboibi, Okarua. ngasoka, nkarosia ecompany ekorokwa buna Baliok Holdings Limited. Okay. Baliok Holdings Limited. Baliok is my son, my Okay. elder, my eldest son. Okay. Ore Kitale Boys Center, eh, Kitale Boys National, eh, kwerende. Nkabeka ng'ina mama omwabo, who is my first wife. Me, I have two wives. Okay. Nkamobeka buna edirector, ororo, eh, na inche nkabe director. Okay. Inere ecompany bono ngopare na Baliok Holdings Limited. Nero Igo ngopare nero. richibu riao ndiri ng'a nobwate ecompany Yes. eyio gwatebire korwa Baliok Yes. eh, Limited. Yes. Yeah. Naende omanyete omwancho omorari ndete gotebia. Ekero ecompany yao, Yes. tari ng'a okogenda otebie kera omonto para ng'a nimbwate ecompany na company yane nere ne- Ah, naye Naye okwemanyera. omanyete ecompany yao nereri, Na nobwate amasakara. ebiashara biao nebi. Okay. Ecompany yane mbwate ne ecompany yane, ne ebank yane nko-operate nero, KCB, Okay. ecompany nko-operate nero, ekwerende ebank yane nko-operate nero, Credit Bank. Okay. Those are my two banks that I'm operating in. Yes. So, ntagete goteba ng'a ng'aki authoritatively as a secretary general, nimbwate ecompany, naende ecompany nero ngokora ebiashara, na omong'ina one. Okay, mbuya mono. Mbuya mono kegima. Toche ase Sammy. Eh, nobwate ecompany eyio ekoete Buna ateba, koba omodirector erinde oche gochorwa ekerogo eke, nobwate ecompany aye omonyene. Nagotebia ritang'ani, Engoroku Samuel, Okemwa Mishael, Okay. ecompany yane egoroku Misaman Okay. Enterprises Limited, Yes. emanyire oroba, Nonya ore etown aa, ase abanto toko buna baria bagotoa chigasi, they don't know me as Mishael or Okay. Samuel. No, ebakondangera ng'a Misamani ng'aki. Okay. Yeah. Kobwatekana nerieta eria ecompany yao. Mbuya mono, mbuya mono kegima. Or Bono other, other companies which I have. Yeah. Depending ng'a company ki natumete. gweregister gose gosoa agamo. Gosaba ebiasara. Okay. Kwang'ure. Yeah. Nabo okonyora onde okondoka ng'a ng'aki status. Onde Ogembo Pasha, Misaman. Okay. It's not one company. Okay. Igo ni chinyinge chire. Ni chinyinge. Okay, mbuya mono, mbuya mono kegima. Bono tiga tokwanere iga ase ekiombe eke gia Kisii County Contractors Association. Ekiombe eke nekemo kere gose mbiroo naende ebinde bire ebinge. Ase let me take this eh. Ase construction in Kisii town. Yes. Eh, gose constitutionally. Abanto mbare allowed korosia ebiombe. Okay. Is allowed. You can join one or two. Are you getting? Yes. Like now in Kisii County, ntobwate ekiombe gia Kisii County Contractors Association, ntobwate KMM, Kenya Master Builders, nebinge Kinyami and so forth. Okay. But ekiombe rende bono iga, oratebe kere vibrant, naende kemanyekanete within the county, is Kisii County Contractors Association. Association. You either belong to it or not. Okay. Bono okay, kenda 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 ase ase ng'ani. Muno Nenda, ominto nenda. chairman bwe hard work akwanire. Yes. Kwaborire riswali rigiya sana, naende abatege abanto bategerete mbatagete komanya ng'aki ng'aki contractors bago operate. Yes. Yes of course I want to agree that Kisii county nebwate eki omanyete we have come from a place and we are headed somewhere. Okay. Kenya Master Builders nekiombe kere nationally. Okay. Kiarenge oo before devolution. Kiarenge kere gia Kenya. Twarenge ogosoa ime buna econtractor kiakwanera amang'ana aino ekero mobwate emechando. But ekero twachete devolution 2014, after twachete devolution because of the vision 2030, twacha devolution, Yes. devolution ekero twarigerete tokarora Kenya Master Builders that is national cannot help county. Okay. Togacha contractors just like any other counties Yeah. babwate ebiombe biabo Okay. bigokwanera amang'ana abo are local Okay. na intwe buna tobwate ekiombe gekorokwa ng'a Kisii County Contractors Association ase omochairman are oyomo okorokwa ng'a Kennedy Nyakundi Mariera Okay. ne vice yaye Metusera Sereti Okay. ase oyominto oyo are e ad hoc committee amang'ana a politics Okay. ntoibagete ekiombe giaito nkebwate mpaka e welfare Okay. e welfare nebwate oyominto Nyabaro buna oye chairman na oyominto Jacqueline Nyandieka ore e treasurer Okay. ntobwate main togatwara na amang'ana ande Okay. lakini ndete gogotebi gwaye abanto bagokwanera amang'ana bono iga na ng'aki ekiombe eke nekemo Buna naborire. naki amang'ana because abanto mbare Bwango iga after election chiaerire basokire bagoteba ng'a mbarobwo bare leaders ba Kisii County Contractors Association. Yes. Timanyeti bomaene barobwo lakini bagoteba ng'a baire chibesa na omongwana oyomo ore egavana yaito ekorokwa ng'a Simba Arati inche omanyete tindi mwoba. Okay. Akabaa chibesa chintang'ani 50,000 bagenda koregister ekiombe ekeyia bakaria chibesa echio. Agacha eria kabere akabaa chibesa chire 100,000 Batorwanie esegi intwe twarorekanete buna abanto b'ongwae, Okay. batorusie ebirogo. Okay. Bakarwana chisegi bakagenda ase emekawa, bagakaransa ase bakonywa amaru, bagachorana aye kaba gento gete, aye kaba gento gete. Ntagete gotebia omwancho omorari, ekiombe giaito nkebwate econstitution, na ekiombe giaito nkebwate enchera yogokora obochori. Okay. Etobwate econstitution egoteba ng'a goika oru enotice ya 21 days, eyarenge 14 days egasuka to 21 days. Okay. 21 days echio okoenana A notice should not be on a WhatsApp. Okay. Egokwana on a hard copy. Okorikera rirube kere director echeoi orike to the registrar Nairobi. Moko- Mobwate intention yogokora election. Okay. E agenda is election, baba aware, morete observers. Okay. Where nono omosike Paul Simba Arati ase eng'encho nere omogabana bono iga, akorete representative, other institution, ntori gokora county yoka biashara. Okay. Ebiashara ngokora tore national, Kera, Kura and other places. Okay. Nabo barete representative tokore obochori bwaito. Okay. Ekero twakorire obochori, inwe abarari mokwanere abagusii mobate naki ekiombe eke iga giakorire. Okay. Amang'ana ayio atakorekanete. Ah, okay. Eh, ase eng'encho gwateba igoro y'omogavana ng'a nabwate mang'ana ande ase ebiombe ebi, ase inche ase eng'encho ntanyare go authenticate exactly na gose nabeire igo, igo ntete konyaira buna eh, allegations, kwarorire? Ase inche nkonyaira buna allegations, ekiagera tinkonyara go authenticate inche bweka omonyene. Eh, egento ntagete komanya neke, ekiagera ebiombe narorire ebinge bigocha, abanto baisaransa aa bateba ah, mbatagete bakwane korwa omwaka bwa chilifu ibere na ikomi na isato, ekero devolution yachete, abande batebire mbarakanwe besa, abande bachire batebire ebinto ebinge, kwarorire? Bono, who is who? Nkiombe ki getarakanwe besa, nkiombe ki kere genuine, nkiombe ki kebwate amasakara, nkiombe ki eh, kerasoke kere genuine gose kere authenticated orarigererie kire egento kiaye, nkere ki ase ebiombe ebi bionsi? Okay, yes, eh, irane riborio eri. Nigo ntagete ngotebe ng'a Yes. iga is not about ebiombe, is about a welfare ya contractors. Onye contractor terakanwa, Okay. gwetoka ekiombe kia ebisusu gose chinyang'au, contractor terakanwa. Okay. Amang'ana ng'a gose ng'a authenticate who is genuine or not, contractor mbarakanwe besa omwana ominto. Okay. That's what I want to hear. Anything Goche ebiama more or less, I totageti don't koigwa. want. What I Eh. want to hear neri ng'aki, contractor yakanwa chibesa. Okay. Egwantebia iga ngokwana inse, Eh. endagera teiyo town eye. Mobwati kende mokoria? Kende nkeiyo tokoria. You can imagine ng'a we have never been paid gose nkorwa omotienyi o kabere. Abande korwa last year, abande Okay. korwa 2020, abande korwa 2013. Okay. How do you expect abanto abwo komenya? Ase eng'encho gwakwanera igo. Bono ntotageti omoraria, Yes. twanchire gokwana ng'a nkeombe ki, kegokwanera ng'o, naende getari gokwanera ng'o. Tokwane ng'aki contractors mbarakanwa, they want to be paid. Okay, abwo mbuya, Full stop. abwo mbuya ngokwanera tore, abwo mbuya ngokwanera tore naki mbarakanwa, korende goika totake komanya naende ake nkere ki eke giasokire, omanyete mbarabwo bagoteba baakanire. Kisima. Eh. Okay. Ab- ab- abwo bachete. A minute, a minute. As we speak, ndoete bono mbwate buya. Yeah. Nonde bwensi otate tambwate buya. Buna togokwana bono iga, Yes. the county government ya Kisii ase Simba are governor, terakana anybody Okay. even 10 shillings. Bono iga, Simba rika are gocha akane contractors kegera oirwe chibesa na control of budget, chibesa bono iga tomanyete chire more than 300 million in CRF account. Okay. As we speak, Yeah. he went ahead gochora ecommittee ekorigereria ng'a pending bills. Bono iga, any pending bill ere bono iga tobwate, igo yabete certified ng'a it is true. Nero. By controller of budget. Atomete abanto iga, bagaetia abanto ase bakorete chigasi chiabo, all over Okay. the Kisii County, bagacertify ng'a abanto aba they are genuinely supposed to be paid. Okay. Simboikire ema, ochorire ebinto biaye, ande anse ko audit abanto. Rero ntegerere. Yeah. Bono, yamanyire goikera ng'a ecommittee yachorirwe na Simba as Okay. we speak, yaansire gosolicit money ore tusinde contractors ng'aki, ng'a onye gotebete togoeteria egento kiao, kararuge gento geke. Bono abacontractor aba, Nobwate no- no- nobwate evidence, nobwate evidence y'amang'ana aya. Nobwate evidence. Bakaimokia chibesa chiabo either korwa ebank gose ebiombe. Yeah. For almost gose 7 years, bono buna inche gose ntu korwa 2020 ntarakana. Okay. Oanse gonsaba chibesa bono, kai nkorusia nkoe. Borie, gwatebire allegations chire kwabekire iga abwo ng'a ande ake aba babekirwe ng'a bachakire gosaba ebinto. Inche tingonyara gontentete nomoraria ekiagera tindaikera nkorakora investigation yane. Yes. Bono egento ntagete komanya egetang'ani torachakera korwa magega ngwateba ng'a control of budget ebinto ebi biabeire established tiga toirane magega Hoffman. Yes. Nonyare goteba chiproject okorete ase eserikari ye county ya Kisii ekagera egatwara chibesa chiao? Kabisa, I'll state here very clearly. Let's do it. Number one, inche buna omo secretary general nakorete echiro ere seito South Mugirango eh, ere moticho wo yarenge kwerende chitago borabu ward that project has not been paid. Nonyekorete okanye deliver. It has not been paid. Okay. Ninkorete epara ere bogiakumu. Eyio terakana. Bono iga buna ngokwana, ngodai ecounty government 4.7 million chitarakanwa Okay. chire in form of a pending bill. Echinde korwa magega ninkorete, naende nchiakanire. Eh, echi nachio nkoboria inche buna omo secretary general. Okay. Na abanto baminto bande, nko- nkodai bare chibe, Chibesa. buna oyominto a- akwana aa, amadeni aya, omanyete ebinto binde omorari mbire otogokora, bitari bironge. Okay. Totagete kobeka omogabane oito ongwae arorekane buna omonto ore a devil when he is not because omogabane oyo he was working under nabanto. Okay. Abanto aba ande ake mbamegetie emistake eyio omogabane atakoreti ki? Naende ekero tokorigereria because rero nabo orantebe naki narete obosaidi. Yes. Obosaidi mbori na ng'aki? Inche tindi kwoboa, abanto batusumbuete ase ecounty government y'Ongwae nabwo bare rero mo borere nomogabane oito Simba Arati. Okay, okay. Baretete eproblem eye oroche bono iga because let me tell you I don't want to fear this. Omonto omotang'ani oretete eproblem naende obwate a half of the 300 million gose 1 billion chikoborigwa chia ecounty government ya Kisii a half echire ase omo county secretary okorokwa Limumba. Okorete egasi na mokaye ataraakanwa. That's why he's sabotaging Yeah. aba contractors baito bagosafa nomongwana one nabwate chihoteli Tiga ndakoboria. Chibesa korwa. Omorari It's okay. tokwana ekeene. Ehe. Simba cannot sit omogabana oito Simba with all due respect Yeah. cannot sit cannot go to bed with the thieves. Okay, Achake okay, kogabana okay. kore Rigereria, abaibori abaito. rigereria. Ti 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 tinkonyara goauthenticate. Omanyete oyo nomogabana omogeni ochete. Naende tinkonyara kobeka ekimaene nain amang'ana ayio goteba nekimaene ase omogabana oyo. Egento nkoboria iga, onye omogabana omokoro gwatebire nakorete egasi buya, nki ekero atabakaneti chibesa echi ekero arenge abisi? Can I ask you a simple question? That is a good question you're asking. Bending bills no ngwae bweka ochibwate. Pending bills even national government nebwate the 47 counties nchibwate pending bills why ongware special ng'ere nachete na pending bills okay fine omogabana omoyia ochire in place Yes. korwa Simba Arati ochire in place ere Nyasaye ne riraika Yeso bakaransete komo akarora oboibisi bokorekanete tatageti goakana banto tagocha akaranse ategerere naki ebinto ebi nebiya naende you know let me tell you tiga achake nainche buna omosekretary general ne ad hoc chairman yane Yes. atoire ase chiproject tokorete achake naintwe babere tiga atige contractors bande Okay. atoire tomorokie ase tokorete chiproject onye nchikoriri Yes. atige taakana as an example agende to the kwe Okay, Hoffman mbuya. Tagocha, Mbuya mbuya abe Hoffman. riraika. Hoffman mbuya. Yes. Samuel tiga nkoborie. Tiga nkoborie ribori iga erimo. Aye gwasoire eabisi enyia, goika otake komanya ng'a chibesa echi abanto aba bakoboria, nekemaene emeremo yakoretwe. Naki gekogera agokora auditing eye mwarora agokorera chiofisi ao ao. Omochando noro ororo, omogabana gokoboria nanga ase ki gwakorete, naende ng'ai yaikeranete gose na embeo yarenge, is there a problem? A very big problem. Let me tell you this. Yes. A county government in English, Yes. whatever, or any government is a going concern Okay. thing. Tari gento ogocha okorenta korwa bwogo otebe ng'a nekegeni. Simba nere buya gochete county government yare. All workers abanyorete oo. Yes. As we speak, a county government or any government the way it is structured, Yes. omonto kanga omoete ereport authentic and genuine are kogenda ase omonto ng'a internal auditor amanye egasi yaye nini. Internal auditors ebabwate all the reports which project yakoretwe by who when and why terakanwa gose yaakanwa gose terakanwa. Ebi nebinto ogochi ko imagine ng'a mbuya like now ose kogenda ecounty government ya Kisii ogende ofisi ya Mweresa who is our internal auditor Okay. Mweresa will give you a report. Ya kera omonto emeremo akorete Every buna egento akorete. project, he just is a click of just a mouse iga akoigorera everything agotebi ng'aki project eye egotoka ase mpaka even photos Okay. amang'ana ayande eye gymnastics Ngetambo kero ki mwairire. Korantegerera omwana ominto amang'ana agendererete ng'a ng'a pending bills are being scrutinized eye gymnastics totageti let the governor pay our contractors People are suffering. Kwaborire riswali Tiga- riria. tiga- tina- tindancherana tindancherana buna ngiraneirie tindancherana buna ngiraneirie tiga Yes. mobori iga omogabana nomonyi osoire abisi nagendererete go authenticate kira egento mbono tarakora nonya emitinyi etato abisi indi mwafeel ng'a moigwakanwa Gose already a list y'abanto bande baakanirwe. Can, can, can I say this? Ata counties No. are paying. Can I say this? Lakini onye Omoraria. ntoko ntogotumeka example ge county No, ende no. nabo oranyore ebinto iga ebire slow. No. Can I Ekiagera enchera achakire, Can I tell you enchera this? achaka goakanera, Can I tell it's you not the this? same as the other Omwancho counties. Omoraria, Yeah. Can I tell you this? That is a good question that you have asked. Yes. Getambo kero kimwairire. Yes. Ndi mwarora akora amas- amagoso. Ekiara mbwangachete. Ere mbwangachete. Yes. Can I tell you? Nonye na engoko ekero yaturagirie ebichuchu. Nabo okorigereria ebichuchu kwamanya naka, eye nomosu, eye Tari mapema mono. nkorora ore Eh? inse, eye netuoni egochi koba. Obwoba Let me mobwate. tell you, Eh? tobwati bwoba bonde bwensi because according to the governor, and I want to say it very clear here, twensi pi etore abaibi, ere na mokaye nabo batari baibi Kisii County because nabo bachire abayia. Why do you say According nki to him, ogotebera igo? Because ekere twakwana amang'ana aya, egwateba those are allegations. Yeah, Like, ekiara tingonyara go authenticate. nonye na amang'ana aria ere akoigwa, it is also allegations. He is the governor. Omanyete tiga ndagotebia egento ekemo. Egento nkere nkere nkorigereria omogabana Simba, atara understand. Number one, I'm sorry to say this. Omogabana Simba thought that all of us, maybe if we are registered 600, 600,000 Yes. members registered, atagete tumwakere chikura twensi pi 600. Okay. But there is what we call democracy. Okay. Inche oyo ogokwana buna secretary, I don't fear anywhere. Yeah. I supported omonto okorokwa Manson Oyongo Nyamweya because even now I believe that is the right candidate that we could have. Norengeretie abwo nomochando ochakerete. Aye, omochando ninki? Tiga ndakoborie. Yes, I met Simbarati. I have met Simbarati thrice in my life. Yes. One bwoye akang'a endagera akambekera egari amafuta ekero akombori tomosupport as contractors. Number two akandangeria to Camel Park ase staged ekwerende yaye ororo Yeah. kontebi motebi nde ndete contractors. I was supporting Oyongo Nyamweya then but because I was not petty I told him ase eng'encho nde omosecretary I'll call the contractors. I called them. They had a committee I talked to my chairman. Yeah. Chairman agantebi yes let's go and hear because Intwe twatete gotegerera kera egavana, Okay. twategererete Machogu, twategererete Oyongo, twategererete Simbarati. Omonto totategererete nongeri na nobure. Inki bata batachete? Em- They didn't show concern. Okay. So ntokogoforce. Okay. Simba na naorogeti concern. Simba agasaba ebinto bibere ase Contractors, Yes. number one, Simba agatebana ng'a ki chikura nairire. Okay. He was sure because maybe they had done a meeting with Jesus. Namanyete Eh, akamanya. tokomanyire ebinto bia omonto. Akorire omokutano na Yesu omanyire omaene Usa agateba iga chikura nkoirande. Okay. Tari kura nkobasaba lakini nabasabire amasa amasabo. Yeah. Nsabere ng'ire tokore egasi na Nainwe. Aha. Simba kasaba amasabo. Inche buna etheologian, before before being a contractor, I'm a theologian. Mosabi kabisa amang'ana Ngateba ng'a yebuku. Aha. nsabire amasabo. Okay. Oyongo onsabire eku, Ekura. nkaa oyonge ekura. Oyo okamoa amasabo. Oyo nkamoa amasabo. Okay. Kumbe amasabo namarito kobua eku. Ekura. Amasabo Akure ire chikura yeah. Where is the problem? Oh, tiga nkoborie ande Where is the ake problem? inche nindoche inse gokorigereria nonya niga iga youtube inse gokorigereria nonya na youtube ntaitoraererie equestion yane nindoche abacontractor abamo bagoisaransa amo bagoteba ekero mariera bono yes mariera na ngati na omodeputy secretary general oisaransete agasoma escript boria agoteba ng'a borobwo abacontractor korwa ase ekiombe gia Kisii Ng'a County contractors ba support. Association barure ogosupport kwabo gochia ase omogabana Oyio ore koboria obogabana by then omosike Simbarati. Eyio ekorokia ng'a ebiombe mbare mware komosa botare komosapoti naende mbare bare komosapoti. Era emikirari batata. Eng'ana eyio erure buna ekiombe gionsi gose ne enusu y'ekiombe. Bono riswali ndire gwatoboria tari answered well according to me. Kwaboria ng'a steps ki twatekire. Yeah, yeah naboria onairanirie enusu roria onye kobwate egento mento. Let me add this. Inche ninde aware. Okay. Our other contractors have made steps Okay. to meet the governor. Ebatebi when is going to pay contractors. Yeah. Actually, Friday yaetete that was the last day arwete ng'a he should have paid people. Okay. And as we speak bono iga, nabatebeti contractors abwo bamomitete. Yes. And we are very sad the way agakwanda contractors. Because contractors ebachete komorora, abae eratiba ng'aki agoakana abanto. Instead akobaandora with a lot of decorum and respect, akobabeka obaburukani na mama mbogo egetii. Rero ntegerere, okobaburukani na mama mbogo egetii, mpaka abanto bono bakumia ng'aki, bono tiga nkaimokia okoboko korwa ase nkare, Inche mborie amang'ana ane. Entete goteba ng'a simba ase oikaranse na gotegerera, contractors are investors. Batakeire koegwa amasikani amanene. Okay. Ekero okobaando, okobaando with a lot of respect, na barabwo barora ng'a namwanyabanto. Tiga mborie gaki. Ase egento ekio kwaboria, Inche ngokora. embio ore mbio oenderete gokwana. I'm giving- ngokora ande omanye gochenjia. Egento kende nkwamboria ng'a chifaction ntobwate. Yes. Me ekero okong'a am the ad-hoc chairman Yes. amang'ana politics am the one nare kwanderwa Amang'ana onsi. amang'ana onsi tosi korigia onde ninche mbwate amang'ana ayio onsi. Igo nwancheranete buna emeeting eria babegete I aria. was there. Okay. I am the one. Bagatebana basapotire omo I'm the omoeshimiwa. one. Okay. I was the one who was chairing. Yes. Amang'ana yogo interview oro governor. Okay. I interviewed Oyongo. I was the first. Machogu. We came, eh, Machogu was the Machogu was first. the first, Oyongo was the second. Oyongo was the second. Simba was the third. We interviewed all those people. And when we went to sit down as contractors, Mwensi pi. na biashara. Yes. No, a committee. Yes. Tochi, nkomera, etuomerete na contractor sponsor. Okay. Lakini eadogi committee nere omogachi mwegansi Erike report. mwarike report. Yes. We just asked abanto a simple question. Okay. Ning'o moroche? Where do you want to go? Ehe. Abanto bagateba ng'aki bono ase ekirete, let's move to where the government is going. Okay, oyure. According to the opinion poll Na and other things. and other things, Simba was ahead. Abanto Okay. bagateba ng'a the only thing bono togokora, let's support. Momoe. But Tiga kora kora kore point eywo magosoime. Ehe. Lakini my brother agaera agateba ng'aki Nketi. inche moino onde. Okay. And what happened? Eyio ere democratic right It's a yaye. democratic right. Okay. And even the day we were declaring and even signing a memorandum Yes. of understanding in Asin, Yes. the guy was there, but he was on the other side. Okay. But he, into, if you have ever seen even those photos, we are, I'm the one now witness it. A chairman Mariera Okay. is the one who signed. signed. I Yes. witnessed. Simbaga signed. It was witnessed by Kamau. Okay. Okamed Okay. And there are several things which we agreed. And these things, this They have the governor is not honoring. Correct. Lakini okay, Omwana tiga ndakoboria. Otarasoa otarasoa ime. Kara John tindakora. Egento egetang'ani ngoteba ngeri twarigete igoro ng'a all pending bills. Naki egetang'ani. Egento egetang'ani. And I can give you that memorandum of Okay, understanding. okay, okay. Kwarore? Uh-huh. Egento Onyebwate? gia kabere contractors ba Kisii baegwa 80% of contracts. Okay. Eki ngokwanera Bakore tore. egasi. Yes. Ngokwanera tore ekio. Naki bakoegwa. Turaendera gendera ebi ni egati ebinto biri biarenge Gendera. And other several things twarigende agasign. Naende before atarasign nigo atomerete that memorandum eroya yaye. Okay. Akanyebori ng'aki Ente kengere buya. ebinto ebi ntakeire gosign iga mbire kore oria akamate ng'a ebinto ebi bire. Okay. Bono tokumeti ng'a why has he Tiga nkobori riborio, tiga nkobori riborio. Buna twagambete. Omogavana is barely 2 months in the office. Obarangeiri numweka karaigwa This is not the only karaigwa county. karaigwa tiga ndakoboria. That's a question. Omogavana is barely a few months in the office. Obarangeiri muna contractors moisaranzire nse obatebire taiko bakana besa. Let me, that's a good question, my brother. Ntagete ntarajibu riswali erio. Ntagete kwirana maega somo chairman with all due respect. I respect It's my okay. chairman Haddock. About elections. Bono iga Kisii, we've done around 3 elections. Okay. The first one, the inauguration of the county government. Second administration, we were supposed to support the governor, or else tukateba nero manyete bending bill chetu tukagenda as contractors as one people. We supported Governor Kaira. Bono iga it was transition. We were moving to another governor. Tutamanyeti na kwere. That's why omusikoyo eseng'encho wa usoefu wake naboretie oboseneta Agachoru unanimously. Une chairman, you had a commit atulidia mangana. You know, I can be the secretary general, but issues to do with politics, Baro, baro ba, maybe mbaro baro bararigire. akore. Agatorabia sana. We met those people who are willing to baumere. Tugakora mangana amaya. Lakini omo chairman yone na ingere twake. Na abantu babwate vested Interest. interest. Because he can say it here in Chebunomo Secretary General. Why did I decide to support Manson Oyongo Nyamwaya? I didn't support Manson Oyongo Nyamwaya because Manson is my brother, or else Jose comes from South Mugirango. I supported him because according to the people that we met, abantu tuomerete chi contract chi chi governor isato. Oyoro mutanga ni machobo. Oyo kabere Manson Oyongo. Oyo gatatu. Oyo gatatu Simbarati. In terms of articulating issues to do with contractors. Oyo kogogetie Manson oyo. No, tali ongogeti. According to the report, Manson was leading. Followed by Macho. Simba Korenga. was least. Tiga nkoigubuya. No. Tiga nkoigubuya. Tiga nkoigubuya nkoboriga erinde nkoigubuya. Goreng'ana naye eripoti eria asogete oyo otang'aine Manson. Not koreng'ana na inche. Koreng'ana na report ye chairman na roche. Koreng'ana naye ngokunugonte iboni iga. Oyo rai chairman ya Yes. Omonto otebetu. Omonto otang'aine Manson. Omonto Otoraretiwe. otareti Machogu. Omonto osiegete Nsimba because aba bandi ntwabamerete. Bono is last because nonya barenga ntu baboreti. Batang'ana gose basieke. Ekere yaika buna chairman yanakwana. Ekere yaika contractors bago take position. Baga take position on popularity. Omongwana oyo is popular. Omongwana ontoro tena rokoira chikura. Omongwana of course Njarochekaine. Korwa korwa mapema. Ee, korwa mapema, nere okoira chikura. Inche ngateba tindi goakera monto ore popular kura. Okay. Engwakera omonto okwanire amang'ana akwani ankunire igoro ya contractors, na omonto ombelieveti ng'a nere orabe egavana. Okay. Oyio ombelieveti mpaka bono iga ng'a ng'aki, inche nere naakerete, nonya okare gokora ebiashara biaye Nairobi, Mbuya mono. nere egavana yane. Okay, mbuya mono gwateba iga abwo. Ribori nabori neri, Mwaisaransire inse na omogavana Simba Arati buna contractors be county ya Kisii okanire tindi kobaakana besa chiaino ekiagera is barely a few months in the office. Iraneri ingo, koimokia okoboko. Nigo nagotebi iga, korwa chikura chiagetwe, contractors batemire goikera omogavana, and they far or the near they have reached ase egavana. Ebakogenda estadium aria, ase mama mboga bare, ase boda boda bare, babekwa oo bonsi. Batebiwa ng'aki, kera omonto akwane amang'ana aye. Bachire ororo baimokirie okoboko ng'aki, intwe ngotoragete aye, twakorete egasi ase ecounty government ya Kisii, ntwanya goakana. Obatebi ng'a ing'a ewiki eyemo. Inche mbaakane, chiguki batachire amang'ana ayio tarabenyorekane. Okay. Igo that's why nagotebi ng'a omogabana oito Yes. tabwati respect to our contractors Anyone. because onye ndiri abate respect a memorandum of understanding twa sainaneti nere kanga otorangeire atotebi ng'a ki twarosete omokataba nainwe Okay. Bono nigo ngochakera A, gose inkai totagete, gose atobori ng'aki, nkai motagete nchake. Okay. Bono ekero ogotoira gwatosoi ati ya watu, ng'aki ngochaka gotebia amang'ana aya. Okay. Goika estadium, nigo abegete chisese inchera. Okay. Nong'igwete bori? Nintagete Chikoba nkobori. feti. Ehe. Omanye goika aria. Omanye goika abwo. Okay. Ndi ogocha koumera omonto oyo. It is very easy korora Ruto. Naende agotebia No, it's okay. Very easy Kwana aye. korora our president obwega abana ekaranse stadium. Okay. Bono bono mbuya mono gwakwanire abwo, mbuya mono. Naende ntagete ng'iche ase Hoffman. Hoffman nte ntagete ntebe iga. Inche omanyete inche I'm an outsider. Inche tindi tindi nsemo ya egavana, tindi nsemo yaino. Inche ne outsider, igo nkorigereria gochia ime. Ndaisa goteba ng'a amang'ana aya ande mono are ase abacontractor, ekiagera aye bweka omonyene gwatebire ng'a ekero mokorigereria oroboti rwaino gotirimboka, omonto otang'anete nigo arenge oyongo nyamweya Manson, oyo oraretigwe gose aye abanto basapoteti nomogabana o bono. Eyio ekorokia ng'a amang'ana aya are more ase abacontractors mweka kobua gochia ase omogabana. Nekemaene. Very good. That is a good question. Yeah. Tindi goita simba arat but ingo togoita contractors baito in one way or the other. Yes. Because contractors baito ebarigerete on popularity but mbacheti korigereria on a person who can deliver. Ntete gogotebia categorically ekere nkorigereria egovernment ya Simba Arati Yeah. because after all everything has unfolded omonto omanyete you sit back and look at because number one ebinto binde atotebete ekere atorangerete na ad hoc chairman some of the things were very good because like for example he said tintagete korora contractor treasury Okay. if gwakorire egasi evocha yachire treasury Yes. and there is money nki ogocha komanyera eaccountant abwo noo corruption egokora ki Egochakera. Wait your money in the account. Inche rende ki naegenete naki simba bagoteba netaya. Omorekire. Inche nganyete chibesa eaka Eaccount. naganyire tindi gochirora. Because inche namanyete naki nkogenda. Number two, omogabana oito Ongwae, oyio ore omosani one, tindi Okay, gokana. yes. To date is my, because is my elder. Because when I talk to Simba, nkarigereria emiaka ya Simba na omoisia oyo basomete komo, na inche na Simba, we are age mates. Okay. Omwana bw'omogabana okorokwa Monari, ekere ngokora esukuru Nairobi School form 4, na omwana oye agokora Alliance, we are age mates. Okay. Which means intwe na abana ba Elvis Omaribongwa, Ongwae. togenda gotwara amasikani gochia isare, na atware obonyira bwaye, togotwara amasikani tokomohandle buna omoga, buna omogaka. Ekere twakwanete na omogabana Simba, tochiete oo, nkamotebia kindly twankorigereria enchera togosika omogaka oyo, Akore ki? Asoke because nchera teiyo tokonyara gokora ebinto ebi. Agakwana amang'ana. Egento gioka antebeti, omo my brother, gavana omekire emistake. Ekero ang'eresa, nkarigia korigereria ng'a emistake yane negote ki? Nero. Nero, lakini rende gavana gaki ataiboretwe korwa igoro. Nere omonto buna Nere buna mwanyabanto twe. buna Simba aiboire, na inche ng'iboire bogirango, nere akaibwa, na intwe ngokora tore emistake eye. Ye- yes. Okomokwanera, emistake agokora mwanyabanto are. Okay. We didn't expect akore ebinto without any mistake. Okay. You see? Agakwana, ekero akwana, agankatisgate na nomosani bw'omogabana ande. Okay. Ngateba, Bono, simba estyle gwakwanire, tindochi gose nintake koba omosani oo, because onye kogochi kobeka systems work, I don't need Simba Arati. Okay. I can only Chibesa chiao nabo chigogoikera. Government, the, the directors bankonye iga aria. Onyore ebesa yao ogende ase ogochia. Ntari korora omoga. But I want to categorically say na abagusii bonsi bategerere, in 2 months time ya Simba, this is the worst government that I Karatiga have Hoffman seen. Hoffman Hoffman Ebwate corruption Hoffman oyo minto akwana, Hoffman Hoffman abanto bakoiba Hoffman chibesa. Hoffman abwo nigoro mono abwo nigoro mono okobeka estatement eyio tiga nkobori iga mwabekeranete na omogavana timelines abwanete kobakana ng'a gogoika ofisi gokoba emetienyi ebere wango gwatwakanire was that one in your agreement eyio mwarigete Ndete gotebia Yes. aye Kibati. Yes. Ecounty government tebwati besa. Chibesa echi korwa Ekoegwa korwa igoro National. national government. Ekoegwa chibesa every month. On 15th of every month. Batomerwe Chibesa chibesa. chire on the CRF account. Onye koerwa chibesa oganyete inche nkobekere time na sikere okong'aka. Come Is your on. responsibility, listen man, is Samuel. your responsibility onye kwanyore chibesa chiane ong'akane. Must I come to your door ng'a ase gokong'onta if you have my voucher? Amang'ana Eki atebete atotebete. remove it. What? It is his response and agotebi in the CRF account a county government ya Kisii nigo ebwate more than 300 million etakeire go- gokiria. It has not done that. Lakini tiga nkoborie Sammy, sometimes ase nare toraigwana naye, ase nare toraigwana. Gwatebire ng'a mobekerani timelines. Meaning, omogavana is still right. Why ngotebera boigo? Koreng'ana nokorigereria kwaye buna anyorire ecounty ere, orore ebinto mbire bire so immediate bitakeire gokorwa. What do So you call immediately with immediate? contract- Karaigwa? with contractors. Chibesa chiaino ne chiamana gose in order eria abegete. Chibesa chibesa chiaino ne chieng'encho. There is something there goteba. Naende gega nababorire gose gose mwaisaranse nomogavana, moroisaransa nere tarabakania. Egavana ng'aki ogoikaransa nere okobegete Look kobwata here, ase my abanto. brother, let me ask you this. Governor Simbarati came as a savior of Kisii. Governor Simbarati came with a platform. Why he is elected record 270,000 votes. It is because alionekana like a hope that is coming to Kisii to face out the evils that were in Kisii. But the opposite, I want to tell you, my brother, Yes. the opposite is omogabana oyo gose taboreti chikura na abagabana bande Yeah. akababua chikura we don't deny Okay. nairete chikura chinyinge eki ntori gokana Okay. nere omogabana today Ye- Yes. why tikorigeria abana be chipikipiki nkorera bare obabagire ochire contractors obagire does this man walk his talk nkogwokera his talk you know let me tell you Tiga nkobore. my brother let me tell you there is Yeah. something i want to tell i want to tell you the people who are here was the contractors who are outside there we are not stupid and dumb ng'a bono ng'a togo dance to a music a music gete omonto agototereri tutarochi Buya You mono. know one Tiga thing that ndara- we are saying, tiga ndate- my brother. Yeah. Eh? Tiga ndararigereria chi SMS ibere iga iga ing'igu naki abananchi bagokwana eh, kobwatekana na eng'ana eyio kegima. Hello John Kebati of Ndizi TV ase omoroberi bwe Keumbu eh, nabakwanire buya obotuko buya eh, abankwana abwo tiga babwatie eh, protocol yogokwana ehe so long as ebinto biabo mbire genuine eh, you cry more you get no answer Arogo Chris korwa Kitutu Chache South watching you live Arogo Chris agoteba ng'a mobwatie protocol mobwatie omoroberio erinde moikere chibesa chiaino onye amasakara aino kare genuine unless amasakara aino ngochia are ko ko expire. Like for example, good, good for example. Yes. I want to ask you a simple question. Aroko ndate komoboria iga. Nkiamineti ne protocol genuineness because omogabana simba ekero asoete Ehe, narigeretie amasakara aino. forget about forget about that tiga tosoke isiko ake he talked about ghost workers give us a list of the ghost workers anyorire rero none Ine ine record yaye. no none Ine record yaye. no he talked about it he called them akabaparade iga aria tiga atoe list ya ghost workers mbaiyo. The governor talked about ghost projects. Okay. Let, let me not talk about ghost project because eyi nintwe etachete. Yeah. Eyi is the last. He talked about land grabbers. To date, we don't have a list of land grabbers. Okay. Mbaiyo. He is now talking about ghost projects. Atete kotebia kobeka abagusii ng'a ghost projects nchire ororo. Yeah. That list ntoyebwati mpaka bono iga. That is one thing. Okay. Omogabana oyo he is in record korangeria aba MCA koba parade na kobaa amariogo baire chidispensary chiaito bagende ororo with the pretense agotebana ng'aki abanto baminto bakure KTRH but no listen to this Ningenderete gotegerera Abanto gotati baminto komaete omogabana tari aate No, akwane ensemo yaye. agocha, he will come. Yo, You can yes, call him here. I He's can not- call him, he's yes. not- Lakini you can call him taiya, here. taiya, etete. Ehe. Okwanire amang'ana y'amariogo, Yes. otebire oretire amariogo, otomire chidis you know those dispensaries my brother we come from there. Yeah. Gokogenda ororo, mariogo aye takoreti ki? Kwanyora ne Panadol ero, Piriton ero, kwanyora ebinto gete Tiga bitaiyo. nkobori No, you know, naki inche let me inche tell you naki ndakore manye niki maene ogokwana ekiagera Ekero ekeri eripoti naki, yonye ndi ande yachire nabo isiko okogenda, onye where ripoti people are yachire coming, mariogo taiyo, lakini omogabana abegete, abanyagitari baito baitwe, ng'a amariogo naro. You know, omogabana oito is I, I putting want pressure okay on us. Hoffman I want to take No. those ones as allegations They are ekiagera not allegations, they are they are true. allegations you can't prove them Genda onye kobwate pressure, genda You can't prove somokirange them. dispensary ekero konyatike, oegwe eriogo you onye can't rirogo. prove them tokonyara konya prove ng'a Ndiyo. naye ekemanene ekiagera eh, report eyio tingonyebeka ebe authentic nao na omogavana omonyene bweka taiyo iga iga gose onde nonye na aba MCA baria baetwe bakaira amariogo aya onde taiyo otebire ng'a gose omonto ocomplainire gochia ase bare mbabegete esystem ya digital eyio bagoteba buna omonto ekero airwe amariogo ayio bakobwatia Bono kobwate epain, Ehe. epain, you know, my brother let me tell you, You know there are pains that cannot be cured with Panadol. Come on. Hoffman, Hoffman, kwana ngento kwana Onyore tokwana. Panadol, Panadol nero okwana. Aminete. Yeah. Eribori riria rukuru kitutu Yes. ase Arogo. Chris. Arogo akobori ng'a whether ndore genuine Yes. Amasakara aino nare buya. Inche, oyo gokwana nigo nakorete renovation Yes. Chichichoo chirare stadium ase Simba agochia. Tari gento oko imagine no agochia na abanto baye. Okay. Eh, nkwakorete egasi whether nere okoenda gose tari nomong'ao lakini egasi nokorete Whichever. yes It's- I'm trying, I'm trying to answer eh, riswali ria. Eh, egento nkerio ogoteba na- nomogabana ogochia oo. Gokwana is not fiction. okay Nigo tokorete egasi mpaka ase aikaransete, ndaye namatebe ng'aki, egento eke inche nabegete, Yes. eke inche nakorete. Na egasi eye nomanyete nakorete? I don't know. Masucha. Uh-huh. When Masucha was here, you know the time? Mm-mm. Naye ora 2020. Uh-huh. I've not been paid up to now. Okay. The pending bill was captured. Tiga mbabu. Amina eti choni. A pending bill eye yabete captured, ekaba verified, ekaba certified. Buna this is a genuine pending bill Yes. etakere goakanwa. Okay. Kintaraakanirwe mpaka bono iga, naende ogwansa kong'etia another committee. Tiga mbaborie, mwabekire eblame enyinge ase omogabana o bono, naende mwatigire kobeka eblame ase ogotakanwa nomogabana orenge abisi. Why? Mobwate some personal vendetta nomogabana o bono? Can, can I tell you something? Mobwate When personal you are talking- vendetta? no. Ekiara personal Personal. aye ngwateba tomwakere tikura Already. Aya, omogabana o bono. Lazima naye nkomoakera. It's alright, you are democratic right. It's my democratic right. Lakini nobwate kende okomobunia Tinkomobunia. ekiagera Let it's me tell you. barely 2 months. Let me tell you. Chibesa tarakora abacontractor. Tindi komobuni kende egento nkomobuni is the governor oraire. Let him wake up and pay contractors. But it's barely 2 months. Barely 2 months other, other counties have paid. Come on. Ng'aki agocha totebi other counties. Nyamira bakanire kandi. Nyamira has paid. Nyamira no mugaba no Soweto orengo. Narok no mugaba no muya. He has paid. Migori as Gladys Wango muya has paid. Okay. Homa Bay. Homa Bay, Homa Bay, they have paid. Okay. Erenki kere special. Atete, let me tell you. Besa tokomusaba. It's okay. No. Taichiae. Besa It's tokomusaba. okay. Tarichiae. It's okay. Tarichiae. Taichiae. Taichiae. Tari ng'ina. Mbuya mono. Besa tokomusaba nkiri besa Ne chiaye. gento. Egento mogoteba nekimaene. Bona asiariete. Egento mogoteba Ekio nekimaene. mbaoneti. It's okay. Tegerera. Asking for our money. It's okay. Tegerera iga. Eh, eh. Kebati, let me tell you. Yes. Contractors, aba contractor abokora na tutwara chisegi chiaitu. Ayio namang'ana aito. Baria bakwebara bare asare, baria bakwebara bare asare, Yes. na baria bakwebara bakare esi bakare. Yes. We are con- at the end of the day i- our Bottom problems line. will bring us Okay, together. tiga bono, Our- tegerera, tegerera, Osman, no, Tete- Osman, no, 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 listen, Osman, listen, and listen very carefully. Mogocha, motware emefurukano yaino muna contractors, Egere moike eraria more divided We are not. inu with your leadership muna inwe We are not. muna inwe aye ne secretary kara tiga mobwate abanyakerogo na abanto bande Yeah, toba- I now tell you before kara nigo tai I go to Bago. okay good No, no, no. okay Don't go that road. okay Go to Bago. inkera ki We are one. We mwakorire are contractors. kera ki mwako mwaikereire omogabana Ah, my brother, Na let me tuko tell you. mwikero Naki- mugabane, na- Oratika. Naki ogoikera omogabana. Inche tiga ndagotebia egento ekemo. Kebati ominto ndete ngotebie rero. Notang'akana chibesa chiane. Yes. At the end of the day, ko- Hoffman oyo okorwa South Mugirango, ore secretary, is a father Okay. of kids. Okorang'a amasikani ritang'ani. Ekimane. Tokomburukani, okombeka eparade, ng'a bono otagete komboria amaswali eparade igoro, ng'a bono nokombori. Let me tell you, contractors na abanto ba maana anywhere in any economy. Eki karamanya bo. Very important. Why am I saying that? Very important. Omanyete kebati abanto baminto bare isiko aa Ehe. mbabwate amang'ana gete bakoira ng'a econtract ekoegwa chibesa Okay. yachi gokora egasi. Yes. Tari bo. Uh-uh. Okoegwa econtract Yes. Origi chibesa. origi chibesa ogende gose ne Shylock Yeah. ogende gose ne Ebank. bank Origi chibesa chiao. Oimoki chibesa in fact Oende ebiombe. oende ebiombe ore oe government Okay. Ekere kwaeire government, e government emaye go yaani egogotake at grant etete gogoakana anytime Ekere batagete. etagete. Ekere Mbuya mono, etagete tagete kando omotumoko, tagete kando You know, omotumoko. contractors, Gara tiga. Mbuya mono. contractors are not Yes, contractors. gwerera These tore are tokwanere iga. investors. Gokwerera tore tokwanere aye. Investors. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono kegima. Ofumani mbuya mono. Mwanchwa omorigereria noroche nebwatete ense kegima, goika tomanye amang'ana ase aberete, goika tomanye ekemaene ase kere. Ekero tokobekera omonto omosigo ase ebigoti biaye tomanye nani ekemaene omosigo oyio nabonete konyobogoria naende eh, chingaki twamoeire nchisaine aba buna bare iga iga nabarai b'ekiombe eke nagotebia Kisii County eh, Contractors Association nabwo abatore iga rero goika tonyore richibu chirende teiyo goika eminane iga mpaka richibu riche ntoigochia kobatiga igo Ekero bagoteba mbarakanwa nabarobwo, babwatirie omoroberi otakeire, goika goika bang'ere ase emegoroba ya bono, gose baakanire, gose babwatirie chinchera chibwenerete, erio bamanye goteba ayio. Rishabiki rinene ria Ndizi TV korwa ward ya Basichache, Onyoni Onyoni nere Miguna Miguna, tiga abageni abwo batoboe amang'ana are ase county toigwe mbuya mono kegima. Nare iga iga nere ndoche iga iga, ooh chiachire chinyinge. Eh, oyo agoteba akorokwa am John Ototo eh, koranche omoraria eh, bamborerie eh, esimi motebi aratiga motebi aratiga ne, nembeo tore bono ntokobwata simi am John Ototo koranche omoraria bamborerie how special are they if they don't want to mix with mama mboga eywo nkoire natore moiranerie eh, how special are you onye motete ko mix na mama mboga and are these eh, mama mboga karatiga atiga please let's have one meeting Ee, mbuya mono kegima. Nare ogoteba naki, abanto abwo nigo batagete esegi, let them go out. Ehe, tarateba rieta riaye. Togenderere. I am Richard Makinda Omoke from Nyangweta. Tell those guys to calm down, things will be better with the governor. Humble time. Moekae gavana chingaki. Nabo bagoteba igo Richard. Mwambie waache siasa kwa simba hawa watu wako na fitina. Nabo oyo ndatebire igo. Eh, narege goteba naki eh, Kibati please don't mention my name. Natigire tiri gokwana. Let them answer the following questions. Let them answer the first question eywo ere iga. Naro obori iga rikanso onye gokorika oria obori ritang'ani naki why do you not want to mix with mama mboga? Kero tokoirana korwa ebreak naye mogochia koiraneria why do you not want to mix with mama mboga? Eh, oyonde oborire iga iga let them answer the question you ask them which group of contractors are they representing? Rikansa iga abwo eh, group ki ya contractors ekiagera nkorokanire ng'a igo more ebiombe bibagakaine Mbuya mono. Which group of contractors? Nkoiraneria more eye. Are they saying uh, themselves so special than Mama Mboga? Oyo noyo kabere oborire ribori erio. Eh, iria gatato, the governor got more than 270,000 votes. How many votes come from contractors? Ne ribori rinde contractor irenga chiamoete. Eh, kire ne moiraneria iga aba. Eh, eria kane, eh, they were eh, sent to tarnish the name of the governor. Ebi nebirengererio biaye atebire, eh, ne opinion yaye nere atebire mogoroba ya bono. Aye nkoiraneria more. Eh, eh, abwo eh, omoraria okorora igo bacha ase ogochonga omogavana, nigo bagokana nobotindi tari simba ore abwo bakoboria bakani pi. Nabo bagoteba. Onde agoteba those contractors are right let them be paid si walifanya kazi walipwe oyo Nyakundi korwa Kenyenya sub county. Nyakundi nabo agoteba mwakanwe. Very good. Mbuya mono mbuya mono mbuya mono. Eh mbuya mono kegima. Alright. Eh narigere goteba naki omoraria hiyo ni siasa mbaya tiga batebie eh, wanataka pesa zao ama hakuna madawa kwa hospitali pesa watalipwa wacha governor afanye kazi, eh, kazi eh, uongo utaisha. Mbuya mono kegima abwo mbari bagenderete korika omochie omoria rigenda kori SMS yao enamba ye esimi noyo ere igoro iga abwo ase okorika SMS yao gocha erinde toboranie amabori aya. Nkaite twaminyokire chingaki chinke tiga togende omotumoko mosinini iga Petero nigo atoire omotumoko nkoirana tore erinde naende tobwate iga aria ase twarenge omorero omorero obotuko bwa rero igaa ni moto aiga nomorero. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Sunlight Academy Day and Boarding nesukuru y'oboroso egotoka Nyamache ekaunti ya Kisii. Nigo ebwate ebirasi bia pre-school goika ekerasi kia gatano na gatato. Nigo bare aasagia abwate obotoereru bw'ogosomera. Aborokia nigo baisaine ribaga ri'okogosoreria na ebinto bi'okogosoreria. Nigo babwate amabaga ase ebirasi ao ao. Ayerera onyorere omwana oo ribaga ase esukuru eyio, erio anyore amaigerio na ogosomigwa. Chisemi nigo chire chi'engencho mono, na igo ase omwana oo agochinyora goika abe asare y'engencho. Mbabwate egari y'esukuru eyio egokonya ase obosombi bwa bwango, batarere ensemo ya Nyamache chimita chimia isano na isato chioka korwa ase ebara ya Kisii Kilgoris, gose obaakere esimi ase enamba enoti 52 enoti isano, isano na isato isano na emo, isano mara kabere, isano na emo mara kabere. Sunlight Academy Day and Boarding Primary School yakinirie ebirengo bie chisemi. Omorigereria M-Star Electrical neduka ekoonia ebinto bi'ogotumeka esitima bie ching'encho ao ao buna chi-switch, chi-extensions, lamp holders, snake lights, contactors, cables, pipes, meter boxes, thunder arresters na earth rods, copper tapes, steel tapes, emesumari ya steel, chi-sockets, chi-screw, chiwaya, chi-circular boxes, cutouts, adapter boxes, dropping cables, consumer units, wall brackets, chandeliers, bulkheads, fluorescent tubes, motion sensors, photo cells, double poles, MCBs, circular covers, downlighters, timesheet glues, contact glues, wall plugs, na cable clips. M-Star Electrical mbabwate chinsagia chinde ase omochie bw'Oyugis opposite KCB Bank, naboigo ase omochie o Suneka. Ime y'omochie o Kisii nigo bare ase estage enene ye chibus ang'e namakutano, naboigo ang'e nenyomba ya Stage Plaza. Baakere esimi ase enamba enoti 52 3 51 3 4 2 52 4 mara kabere, gose enoti 52 51 3 52 9 2 5 3 53. M-Star Electrical. Omorigereria ase amang'ana y'ogosaseria na kororekana komesete kegima bosio bw'abande, richibu nerimo, Parlamax Executive Spa and Barber. Eke nekenyosi ase okogingerwa emetindo ao ao y'ekerero na kororekana komesete. Boigo mbabwate obokoreri bwa massage magega y'okogingerwa na gokorerwa steam bath. Bedicure na manicure, gose okoroisigwa chinchara chi'amagoko na amagoro na korusigwa. risangwa riria riomire na ritari kororekana buya. Onye bwanchete goonchoreria etukia yao chirangi na kororekana nomong'uso kegima, ika Palamax Executive Spa and Barber. Nigo bagotoka ime y'omochie o Kisii ase amagacho a Kwanza Plaza rirongo ria kabere ase epara ya Kisii Migori Highway gose obakere esimi ase enamba enoti 52 enoti 9 52 4 52 51 53 eyemo. Pala Max Executive Spa and Barber. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Ibo mwanche omorigereria mbuya mono mwanche omorigereria bwa television ya Ndizi TV twachire ase omotumoki ase egeki geke kegima naende twairanire iga iga erinde tokwanera aria aria otorengete buna omogusii buna nagotebetie abwo ritang'ani naboigo buna kwaigure Aba nabarai korwa ase ekiombe gia Kisii County Contractors Association abwo bare ase estudio iga iga nimbwate eh, Samuel Mishael korwa ase okoboko kwane gwokobe far left nigo are omonyakerogo ase ekomiti eria Haddock Hoffman Ondieki oyo ore ase okoboko kwane gwokobe immediate left akorokwa eh, Hoffman Ondieki nomo secretary general ase ekiombe ekio bono bono buna nagotebia Eh, nabwo aba bare iga, koigure ekeng'ese keria egetang'ani buna twabwatana kegima, riborio ne richibo, goika twaikire iga iga. Eh, omwanchi omoriere nare orike chiSMS gocha iga igotoma gocha na intwe ntwachiboria. Ntagete tochakere iga iga. Eh, korende totorachaka tiga ndarigerie abanto mbare YouTube iga tintagete kobatiga, base kombwatera nchera, bamborie ninki ntari chiSMS chiabo gose igo ng'akanire gose ting'akaniri. Tindaakanwa nonde bwensi SMS y'omonto, ekero gwatomire ngosoma. I thought Momanyi is the chairman and Mister Atanja is the secretary. Abwo abwo ase eng'ana eyio I thought Momanyi eh, eng'ana eno naki nataka komanya eh, na ah, Atanja taibo? Okay, abwo nkweraneri more na I thought Momanyi and Atanja. Ase eng'encho ntatagete ribori eri amabori aya asire, tochakere iga iga. Ninki gekogera motatageti komix na mama mboga? Let me take it. Eh? Eh, chakera tiga chakera aye. And I was the chairman. Yeah. Yamang'ana politics Yes. within the association. Yes. Ninche naraete contractors tugachora omorai tukamobwatisha ase office. Okay. Nerituko twachete gokwanera amang'ana aya nigo twachete togasaina. That day inche naroche contractors bo. Okay. Naende ekero toete korora omo gavana we hope ng'a nigo tokogenda tomorore tari aa togoika eofisi yaye Okay. anyonchore koba erari. Okay. Rituko twachete gosaina chimemorandum tari yarenge ororo. Okay. Inche buna amanyete in terms of organizations ng'a chikobarani. Yes. Ogo structure abanto. Onye contractors otware meetings chiabo chire separate. Ekiagera amang'ana agokwanwa ba contractors Yeah. tari aya mama mboga. Okay. Nombwate? Obokongu bokabwatete mama mboga tari korwa mbwatete. Okay. Mama mboga maybe agatagete gose ne eshida. Inche ntagete ng'akanu chibesa echi ng'ende chikomoroseria eshida. Okay. Ng'aki bono tokoumerana. Igo Nombwate- koreng'ana naye ase taiyo mokomerana na mama mboga. Nowhere tokomerana na mama mboga when we are going to see a governor. Kera nigo arwe mwaye obangete ng'a inche mama mboga ng'ende chikobori gose ne eshida. Okay. I'm going to the governor mobore ng'a ki Yes. ng'ai egasi ere ngokora gose eri nakorete ng'a chibesa chiane ng'ende. Okay. Ng'aki okomix na mama mboga. Okay. Koirani ribori erio, togende ribori ria kabere, mabori naro twarikaga abwo, eh, naro obori na eh, which group eh, are you representing? Kiera yarorekanire ng'a chigurubu nchire ororo. Naro otebaga iga naki eh, nakwana momanyi natancha somewhere here neri ntete ndibwatani ribori erio. Eh, akoroku Dennis Aming'a. Dennis Aming'a ateba iga, I thought Momanyi is the chairman and Mr. Atanja is the secretary. Iranire ringo ribori orwo. Ntete goteba iga, Yes. number one omwanche omoraria, inche ngokwana nde omo secretary general oakeire chikura chinyinge buna simba akere. In fact omonto twagorete nere chikura had one ekere mbwate the rest of the contractors Votes. votes. Okay. Eh, abwo oyio Dennis Aming'a agokwana, Dennis Aming'a nomonto o Simba Arati. Nomomaete? Nimomanyete. Okay. Nomonto o Simba Arati. Eyio ne egroup ya Simba Arati. Contractors baria bakonya goaka chinkobi ekero agoita contractors bande. Lakini mbobe ere koba omonto bwa Simba Arati? Bo There is omochando no noro? problem, Eh. there is no problem Omochando. koba omonto o Simba Arati, Yes. but there is a problem when you are glorifying Simba Arati, ogo spell doom on contractors ba- babwenerete goakanera abana babo chi school fees, babwenerete go- goakana chi amadeni babwate, babwenerete goakana chi shylock. It is a problem and I want to tell you this on that, ndete goteba iga, Simba amanye iga, he is the governor of Kisii County. Na nonye tarengereti ng'a ne governor ya Kisii County, aisume Gwachire amanye ng'a isiko nere. gwachire isiko No, y'eribori I want to naboria say this. gwachire isiko y'eribori naboria gwachire ase Nachi ekio, omogabana nachi ekio. igo Because abanto tokoboria baya igo gotoma. igo tokoboria You igoro know, let me tell y'ebiombe you, igoro omwancho y'ebiombe omoreri ng'a Kebati. Ebiombe naboria Abwo nabanto baya gotoma Sawa, tokoboria amaswali okaraigwa ng'a iga it, tokomokani ng'a okay. we are not going It to succumb doesn't to matter, it doesn't matter ng'a obori ribori. Gweta nomonto osimba gose ninche nabori. Okay, assume ninche nabori tari monto osimba. Okay, now, Abori simple riga. and clear. Yes. I want to answer that question. Yes. We represent Kisii County Contractors Association, a legit Ehe. member that is registered. Okay. Yes. Abatebaga Unless nere bakorokwa okabwate eyaye ebwate chi certificate It's okay. Abatebaga bakorokwa omonyakerogo iga iga Momanyi na Atancha. Nomore ekeombe ekemo? Orori. Momanyi na One thing Atancha I know, abateba. Eh. one thing I Let know. me- let me answer More that. kiombe kemo. Let me answer- let me- let me answer that. No, Yes. no, no. Let me answer, Gebert. Yes. I don't want us to digress from the major point to what a point ira contractors have not been paid. Nabo kare gwateba igo. I mean, that we are here representing contractors batarahakanwa. Nombwarete omwana ominto. We are not repre- in tiga korenta amang'ana internal affairs ase togokwana amang'ana are very serious. Lakini baretire. Ah. And you know Don't why, go there. why we don't want to go Iga. that Baretire. Aminete off, man. Eh, karatiga Aminete tigo off. tikaraorie chingaki akwane. Mhm. Ekero togokwana bono iga, whether you are Momanyi, whether you are Atanja, whether you are Mishai, or whether you are Hoffman, you have not been paid. That is the point togere gokwanera. Okay. Mang'ana ande tigana ng'a ng'a tokabwate ebiombe the all factions. Intwe we are contractors, we are crying one cry. Okay. Okorera nokomo. Okay. Mbuya mono. Eh, narege gogoteba ng'a eh, yakorokwa Open Secret Media, Awesome TV, Keep On Dizzy TV, mbuya mono. Evans Oseko, contractors are stakeholders in this county and for the governor to achieve his plans for this county, he has to work and respect contractors. Mbuya mono, mbuya mono. Evans Oseko is a Mbuya member mbuya mono. of Kisii County Contractors. Very Okay. objective. Mbuya mono kegima. Eh, nere neke erengeri kiarure twagesomire sa mambo leo which is the role of the governor in the contract signing and contractors payments ng'irore ribori orio sa mambo leo akobori iga which is the role of the governor in the contract assigning and contract and contractors That we find. payments Narenge koba, Yeah. narenge koba tari I'm, I'm not trying to be rude. Yeah. Narenge gotoma saa agende back to Simbarati onye komoikera amobori ng'a when you were signing, Okay. you were signing as who? That, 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 that is the other part. Bono irana irana maega irana ringo ribori erio Governor- otebe naki Governor- naki ebwenerete Governor koba Simba- naki Governor ebwenerete Simba Paul Arati, Yes. whether I voted him Yeah. or not, Yes. he is the governor of, Of the Kisii Town county. Contractors, 9 sub-counties. That is a fact. Eh, mbuya mono mbuya mono So abukoire he is buya the CEO. He's the one who is running the He show. is the one who is running the show. He is the one who is supposed Okay. to direct. mbuya mono mbuya mono eh, tiga ng'enderere gosoma ntere gosoma chicomments buna chire tintagete gosifu comment yonde Dennis Aminga as the chairman of Tunta dispensary I can confirm the drugs were delivered and the people in the village are very happy to our governor nekerengereri kiaye Tunta Evans sobo. eh, karaigwa rende Na kitalisa utunga eh, koraiga Yes. Be- be- take it easy take it easy and tikabe governable please ehe narege okurukuna Evans Oseko Governor Simba Arati has done marvelous of matters health we agree but for the economy of the county to grow money has to circulate Oyio nere otebire ebirengererio biaye eh mbuya mono kegima narege gokuruga goteba naki eh, opersegere mbuya mono eyio gwakwanire bono tiga toirane ase amaboria ande abanto bare koboria emotomire egosaria erieta ri'omogavana Omonto nare oborie igo, equestion nere Inche eye, ngochaka eh, nere eyio. Inche ngochaka. Yes. Because torochi oyo, oyo nonye okare gokwana amang'ana natorochi ere namosa namoendoseti. Ere nabo arabe tatoma maybe ninche ntomire. Ndate gokwana iga categorically my brother Kibati. Yes. Abatotomete contractors bataraakana. Look here, look here, look here, look here, look here. Tiga omonto oyomo akwane at a given time. At a given time. Tiga omonto oyomo akwane. Lakini, Please. karatiga omorari Kibati, Yes. what I want to tell you is this, tintagete to digress on a very important issue, ng'a Nyarebe nagatomete Nyarebe and so forth. What we are talking here is about pending bills, our contractors bataraakana. Lakini onye nyaro- Amang'ana ande ng'a Nyarebe nagatomete- Onye yarorekanire boigo rende. Ng'aki ngo- ng'aki ngotomu. Eh. A minute. Ikaratiga, Ng'aki- irang'ora. No, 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 no. Iro Ng'aki yomo. ngotomu. Ehe. Naende inche nkorete egasi. Bono ntomu na ng'o. Ntomu na ng'o. Gose inche ng'etomete. Ekiagera egroup ende. No, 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 no. More group Don't ende. take us there. My brother. Nintu My brother. twetomete. Irang'ora, irang'ora. No, no, no. No, let's have Nintu order. twetomete. Tiga totware order. Nintu twetomete iga Oyo iga, makwana at a particular tobori time. amang'ana ng'aki Yeah. inki totaraakanirwa. Okay, mbuya mono. Amang'ana ng'a- Rigori riaino narigure. I don't want to hear such- We go, I we want to go say to this. another question. No, that Why question I can't have to the answer. contractors, why can't the contractors move to court erinde barigererie eh, eng'ana eyio erwe kotini omogabana abe compelled abakane. Tiga nkwane. Inki motarachere ekegambero? Inche ntagete gokwana iga. Yes. Tindi koragenda erio yokogenda koti. Simba ntobwate a thousand. Come on, no, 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 Hoffman, no. Hoffman, no, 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 no. Hoffman, no, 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 no. Ngokobori bori ng'a kwaminyokire gochia ezisimba. Nobwate po- e- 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 vendetta gete. Nobwate vendetta na omogabana. Nothing vendetta because Yes, let me answer tell my you, question. My brother, it is Answer like you my want to tell question. me- No, No, Kebati. answer my question. Let me, let me No, agree. you, I'm not going to Kebati, allow no, you. let me tell you. No, Hoffman, It tiri is like kuallow. You want to tell me ng'ende kanisa njake ko preach ndari gwatora No, Yesu. look here. Twakoborire, iribori nakoborire riarenge straight forward. You are jumping to Simba. Egento ngokobori neke. Have you gone to court? Nki togochia gokora kotini? Ase eng'encho oangire kobakana according to agreement. Arari. Let me, let, let, Nki togochia gokora kotini? can I Kwana come in? aye tiga bono. Can I come Kwana. in? Yes. Ekero okobwatia edeni yao. Yes. For example, onye kwabwate edeni yane. Yes. Nangire gogoakana. Court is the last, eh, last resort. Igo kwankire pi. I will use diplomacy kwanza. Karati ah karati gaye Hoffman tinda to jambini. Tiga toigwe nkia ukwana. Ngoja One person at a nkobori time. chibesa Aha. Buna bono tu abacontractor bachia ororo akababurukani na kera omonto egasinya. The next minute maybe torigie mediator egosinya pi totarana nonya kotini. We will stage a sitting ase stadium iga aria. Yes. No. A minute. Tegerera tegerera naye oenderere gokwana yes I'm listening. Tinda tinda ti Hoffman asoe ime. Ekiagera buna bono iga as the chairman Yes. ya ruete report ng'a twasapotire Simbarati. I can say categorically ng'a ki abankwana baria bachete iga aria nonya oba address korwa ase omati. Yes. Akabatebia ng'a yatakeire mwakanu ewiki eria yaetete Okay. besa chitarasoa emebuko ya abanto. I'm going to give a notice that next week nigo ntagete contractors batarakanwa tochake omogomo. Tiga nkobori. Karatiga Ankobori. Karatiga ndagotebia, egento egetang'ani totagete gokora, anse gotorageria. Noo tokoria, tegerera, No, noo Hoffman, tokonywa, ekebasi bwoye. no, gwaetire isiko ekwerende. Ranchi noo tokoria, Moratumeka Saba noo tokoria, avenues chionsi. naende aria ase tokorara. Eh, Ekiagera lasima Sami, Sami, listen. No, bono agwo gwaetire isiko, Michelle. bono yarorekanire. My brother Kebati. No, no. My brother Kebati. No, listen, My listen. brother Kebati. Bono ndoche na twachire Naye isiko. omoderate kwerende Yes, iga. lakini ngoeta tore isiko. Eh, Ekiagera moderate. egento yachire yarorekanire. Okobori riswali, No. o expect twanse No. motagete. No, egento kiarorekanire neke igo go deviate from the point you run very fast gochia ase simba. Equation yarenge eye. Moragenda avenues chionsi Okay. avenues Bono bori chionsi riswali. mwasokire isiko mwachakire Bono bori- gocastigate Aye, omogabana. koti. Uratiga naye kwagenda koti. You know you are jumping. Let me tell you. Boli this one. You've not answered. Bono boli this one togenda simurefu. Listen. Because naye It's okay. Yeah. Who is the CEO of Have you gone to all the Simba. avenues? Mwachire chi avenues chionsi pi bwanchiangire momake mocastigate. koeresana ng'aki. Yes. Kebati kuwa mpole. Esiyo yaito Simbarati. Nonya togokwana iga tari ng'a twangete Simbarati. Simbarati nere esiyo whether we like it or not. Okay. Torare toboke egabana Simbarati. Tiga nsome chiquestion chire igaa. Those guys eh, naro otumeke eluga etari engiya iga tindi gochi konyesoma eye eh, they can be so bitter with Simba only 2 months while eh, they lasted 7 years with no pay. Why didn't they eh, hear crying during the time of Ongwae and endured without pay? Emiaka etano na ebere babete nongwae mbarereti that much buna bachire korera emetienyi ebere yoka omogavana asoire ofisi. Nkoiraneria ore. Can I take that? Yes. Intwe gose inche buna omonto tiga ngekwane I'm on record ekero omogavana ongwae adereti gotwakana chibesa Eanga gose 2016 bono yes we One, demonstrated We demonstrated. one person at a time. we demonstrated you can go even to youtube you can see how we demonstrated and we forced omogabana ongwae anse goakana contractors so far so good twasugete nere buya Okay. But rende pending bills nchianya koba nchiboro. Even the national government has. Kwang'igure. Igo bono gokwana ng'a twaremerire and so forth. We have done many things from there before. Okay. You can go to YouTube ora buna ng'imogeti placards, um, imo nkobogi chisirimbi and so forth. I as a person, Mariera and many other people. Yes. Igo tari oyo omotang'ani. Okay. If he does not pay us, we will use the same technique. Mbuya mono kwerani ribori erio eh, nareke goteba buna it means the contract eh, were not genuine that's why they were not paid by honorable Ngwae Oyi bono agokwana ekoti aro. eh, nebirengererio biaye Ebirengererio. eh, in a dispensary Eh, this one ndete koriansa. yes Let me tell you this. yes Enagotebia from the beginning, Aha. the pending bills tobwate chire almost um, above a billion. Aha. They were scrutinized. If you remember the national government, yagwete ultimatum ng'a Yes. all pending bills chibe scrutinized, yes chibe certified, after being verified. No monto ore gokora nigo. It's a control budget. Okay. She did that. Abanto bakaira their documents, the auditors bakacome to the ground. And to the side. Physical, physical. How Thank do you you. call them now fake? Thank, thank you And Werani- I've, I've, I've already even said ng'aki even the contract nkorete ne stadium ase Simba kobera. Okay. How do you Mbuya mono. call it fake? It's okay. Ene be opinion yaye okwanire igo kara tigera abwo. In a dispensary pressure drugs are not dispensed there. Thomas Mariera from Kitutu Chache South. Oyo nere orure ekerengererio kiaye kobwatekana ring'ana gwakwana igoro ya amariogo. Why didn't they tell former governor to pay them? Let them not sumbua the governor and wait baganye eh, sent from my phone mbuya mono ne esimi yao gwatoma gwatoma na erieta twamanya aye ning'o ekero ogotoma ekwende yao that issue of contractors not uh, paid is a thorn in the flesh we took loans from shylocks and banks to fund the projects interest zimeenda na eh, zina, zina eh, tiga ndakora namna kiasoma tunatafutwa chinyomba chiaito eh, nechiombe ngosirabire tukilia simba should act eh, akorokwa victoria korwa kisii you agree nere That is our contract. mbuya mono mbuya mono mbuya mono mbuya nabatebire iga eh, ehe nare goteba mwambie waache siasa kwa simba ehe Ehe, nare iga amang'ana aratumeka atari maya ntari gochia gokwana, eh, nare iga goteba naki okorora eh, na korwa orarikana eh, abwo omoraria okorora eh, nigo bacha nekerenka gete gochia inse omanya koenda okorora omoraria oyio ore asore eh, tasigeti omogavana nonya eh, naende taraba nonya tarabakana let him respect even though eh, tamoete kura. Oyio naye bagoteba ng'a Mosigete eh, nosigete omogavana? Simbarati Eh. is my is my Mbuya mono, brother. mbuya mono, mbuya mono onye Mwana komosigete. orenda amoage. Eh, eh, mbuya mono. Eh, why were you Hoffman and other contractors supporting former eh, Governor Ongwae and went ahead threatening me publicly during, during my Senate petition. Eh, yet you seem to be anti-Arati. Ruben Kibegwa Mageuzi, human rights activist. Who is that? Akobori eh, akorokwa Ruben Kibegwa Mageuzi human activist iga abori ribori riaye na ande yake aye na abacontractor bande eh, bari mware gosigi gosira omogabana omokoro eh, went ahead threatening me publicly eke tinko authenticate na namwe amo threatening ekiagera eh, naringo Ah, Eh. oyu Kibegwa. Kibegwa oyu. Oyu namomanyire. Eh, oyu namomanyire. mwa musugumete Akora egasi Nyamira not Kisii. Okay. That is a guy who comes from Nyamira. Okay, it's okay. Atige biashara bia Kisii completely. I know him. eh, mbuya mono Eh, I know him. mwamusugumete or not Twamusugumete ki? Eh, amna- Twamotebetie agende Nyamira anyekonye. Okay. Atige Kisii. Yes, Kisii nebwate abanyene. okay Yes. igo nkwa mwa- nomomaete We didn't threaten him. Eh. He even took us to CID. Okay. Ekero barigereti intwe, we didn't threaten him. Eh. Yes, we told him concentrate na Nyamira because then Nyamira njabwate nonye na deputy. okay Yes. Let's all agree all of us that contractors are CEO of their own firms who pays taxes and all sorts of fee to benefit the country. Let me ask the governor where he got the money to pay new jobs and no money for contractors who worked in the past. The governor wants to frustrate the contractors such that he can sneak his own companies to work for him. Oyo akorokwa Julius Caesar nebirengererio biaye arure ebioto ebirengererio bia Ndizi TV nebirengererio biaye arure buya mono naro agoteba siasa yaetire tiga siasa my dear friend rigia enchera mogwakanwa oyo akorokwa Nyakundi korwa Kenyenya sub county abagoteba boigo. My brother, ntete go sum up everything as a secretary general. Ngo ngo sum all ngokwande chidakika Okore. ebirengererio mbire iga iga eh, eh, contractors are very right governor likes ebio mnatebire ring'ana ndiratebire abwo he has divided uh, them in groups naye ngwakwana egento ekio do you know the drugs that were distributed go around and confirm uh, things are not the way you see them workers have not received their salaries ebi nebirengererio bioyo nere atebire Abanto nabange barikire iga iga, naende tintagete gosiekerera monto isiko, anto mbare batebire iga iga. Eh, oyo agoteba I wanna point, mbuya mono ase ebirengererio biao, nare iga iga ogoteba I'm still following that 2016 you demonstrated last, but as per you, you have not been paid since 2020. You were calm here Eeh you were calm here is only 2 months but you are crying to be honest there is a hidden agenda against Simba Job Okindo from Menyingwa irane ringo riswali eri tiga mbore Eh, tiga ekero tigara orakwa rakwani tigarakwana. From 2020 ndakana there have been challenges in counties. If you remember COVID yacha egasumbua and so forth. Bono covid noe ekero nigo ere inse. And as we speak nagotebi ng'a in the CRF account ya Kisii county nigo tobwate more than 300 million chitaraba utilized. And do you know what? Counties echiko receive funds like this if they if the national government gives you money and you have not utilized they will not give you money. Okay. Nomaete? Bono we are staring at, at a situation where Kisii County egocha koba rammed as ne county etaremaete ko utilize funds. Okay. While somebody is here agenderete korigani akorigi eh, amagoso atai Yes. Kango achire abori mweresa ng'aki vouchers ki chiri mwakirire ng'akane naende once egotoira ndi to square one Okay. kwang'u Yeah. igo chibesa chiri account chibe utilized twakanu nabo okonyora ng'a twagorire kende etown ime eye nonya naye chigoikera Etax mwakanire tax twakane Yes. money must circulate mbuya mono. money must circulate Kwerani ribori erio. Contractors have harvested enough during the last government. Eh, abande bagoteba ne class ekemo igo kia ECD classroom eh, ari kia mwasi contractors wamekulia sana eh, every financial year Geoffrey Yangwenyi ebi nebirengereri biaye atebire ebinto binde mbire omonto arakwane iga ntamanyeti gose ntabwati facts about Ekiagera ntabwati facts about. Like what? So ebinde buna ebi agoteba ng'a enough is enough for instance an ECD classroom in Kiamwasi contractors wamekulia sana I don't know about that. So ang Geoffrey Yangwenyi Geoffrey Yangwenyi I tingonyara go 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 authenticate amang'ana ayio. Eh, can they substantiate whether the government has remitted the allocated money to the counties immediately after August elections? If yes, how much did Kisii County get? Neribori abori onye more gwatebire Brother, chitiri. omanyete Yeah. questions they relate they relate i want to tell you my brother and i want to sum up one thing intwe buna oyominto akwane chairman we have come here Not because we have personal vendetta towards Simba. Nekere erieta ria Simba rirache igaa, eriache ase eng'encho is the governor. Not because actually yango bono noyo ore governor ango noyo togokwana. Yango ba machogu, ango machogu togokora ki? We cannot drag a name here. A name that is not connected with the Kisii County contractors, the Kisii County government. Okay. The CEO right now, why we cannot talk about Ongwae? Ase eng'encho Ongwae orure is not the CEO. Okay. He left. Ongwae paid his people, the last people that he paid is July. He left. Since July, no one has been. paid? That is the question. Onde taiyo oakanirwe. Okay. The government that we have in Kisii, Simba tari achete nero eng'ao, ng'a eyongo aye yarenge eng'ao. Nero oroseti. Neya eyo ya Simba yachire eng'ao. Tararosia. Is the same government. Okay. It is continuation from where Ongwae Atigerete. left. Agosoa buna oyo ominto akwana arangerie chiauditor achibori na ng'aki mbinto ki bira. Okay. Because like now for example let me ask you a simple question. Ntaete oire chinse chinse chiaito Ntaete chiaere. chinse chinke. Yeah, ira a I'm minute. asking this. Ah, Naki okobeka abanto baria bakorete nongwae egasi Yes. oyio otasigeti naende ogoteba ng'a abanto baye nkoiba bare, obabeke nabo bagogokorera verification. Okay. Nabo obegete na ng'aki bono nkorere verification ng'e report. Okay. Are you seeing the point? Simply inki otanye kobarangeria obate naki you are the auditors. Okay. Ebinto mwakorete verification mbiri biebi gose ebinto biairetwe biri the omo auditor general korwa from Nairobi aauditeti bikarorekana ng'a mbire genuine mbiri biebi Yes. bamoe list nabio ebi. Okay. Ebire biakorekanete after mbiri biebi nabio ebi. Okay. Atebe ebi you know he is his right Okay. taakana binto bire wrong. Yes. Atebe ebi iga tindi kobiakana Ase eng'encho timndochi naki bichete. Okay. Okay. Ebi biabeire very verified iga nkore ki? Like now for example something to do like for example omanyete in Ntagete okore construction- kiara chinse chiane Yes. chiaerire. In construction, Ntagete gokorera igaa. ntobwate two categories. Ori ngokwana Gose three gose four. Yes. Kate kiambeke two ntobwate buildings. Inche kogotebia ng'a ning'agachete nyagitari South Mugirango Kamagambo. Gose okogenda onyerigererie. Yeah. Orore ni nyagitari. Verify, neigire standard chiri kwanza, nechibesa ngoete. EQ negote. Yeah. Oakane. Onye ne epara ndemete. Okogenda origererie gose epara eye negote ki? Nero Lakini neremire. ebwate life span yaye of 6 months. Ogende origererie gose nero ororo nekorete ki? Fine. If the roads have got problem, why can't he pay buildings? Okay. Because buildings are there. Okay. Chiaka nakorate naki buildings that I can see, I have paid. Ntaete okore na na nagwakorire igo aa. Eh, No, I have not finished. Yeah, chinse What I'm chiarire. saying, egento ngokwana Chinse neke. chiarire. Chinse Egento chiarire. ngokwana omorari neke. Yes. What I'm saying this, buna oyo ominto akwana, intwe onde taiyo totomete igaa. Yeah. Abanto batotomete contractors and we have not come to represent ourselves. We have come to represent contractors who are crying. Okay. Abwo bare abange naende batagete chibesa. Okay. Ngokora ngokwana iga. Yes. Chibesa chiaito is not a luxury that you will pay when you want. You will pay our money and we are going to put up measures on how Mbuya to mono. work on. Mbuya mono. Yes. Mbuya mono. Eh, Sami. Eh, korera ngo iga iga ase eng'encho chinsa chiaerire Hoffman is misleading you I have the right to question the happenings in Kisii County since I am a voter an investor and a voter in Kisii County obeka baka enamba yaye iga abwo Marani Primary Reuben Kibegwa Mageuzi nabo agoteba igo eh, korera ngo naye karue eng'ana yago yomoerio Goteba iga Kibati. Ehe. In our budgeting process or our budgets nigo togotwara two things recurrent and development. Yes. Recurrent nebinto ogoakana emeshahara ogore amagoro ye chigari obe ofuere and so forth. Development namang'ana agorokwa ng'a chipara and so forth. As we speak omogavana ochire oakanire abanto bakorokwa workers. By extension we are also workers because we have done work. Okay. How come he is discriminating us? He has paid other people, he has not paid us. Nkobwatete Because he came here akaparade abantu akateba ng'a they are ghost workers. How come he went ahead and paid their salaries? Now he's on us agotosumbua ng'a he's scrutinizing our, our, our forgers. Gotcha. Finally, whether ne para whether ne building ndaete gogotebia any forger ekorosibwa gochia goakanwa there is a file ya even photos chikoba taken Okay. onye narosetie epara nonya na ereri Okay. ebicha yakire ororo egotebia ng'a epara eye yarosetiwe ngaki fulani and fulani and that's why I'm saying you need not to reinvent amang'ana yogotu scrutinize Okay. pending bills abanto mbakorete aka na abanto Chibesa Mbuya mono. chiabo atigeche monastics Okay. aikaranse ense Mbuya mono. achake kobanga barantegerera achake kobanga Ehe. ing'aki agwansa koenana chigasi chinya Yes. ekiagera tore at the second quarter togochi gokora Okay. ye financial year Yes. atara advertise even a single job Okay. ning'aki agocha ko utilize Chinsa chiane Development chiarete. budget at this moment Mbuya mono. otogenda at that base. Mbuya mono, mbuya mono gaki, ntogokwana amang'ana aya onsi rituko erimo. Torangerania Naende rituko ring'ao tiga torangeranie. Naende torakwana Next onsi. time ntagete moche na amasakara aino, ekero nkobarangeria aa, moche ne chifaili chiaino chikorokia amang'ana aya onsi. Next file, next time nkobarangeria inde, I promise to call you another time. Moche na amasakara aino are genuine, erinde torigererie iga iga totebe na tarasareka, Tosugume omonto mwakano chibesa chiaino. Efoja nero obwate. Efoja- Efoja nero obwate. Orangere Efoja Simba. nero obwate. Aye tebi omogabana oito ntomosigete Yes. atome chibocha chiaito chitang'ana ekero togocha oo. Rinde torigererie. Achirenta. Achirente achitang'ana. Mbiabana ntobwate rioroboti oro. Zakari Mayeka agoteba na abanto abwo ngokorwania bare, ngogosoera bare amaiso ime. Narorire mokobwatana chishati, oyo nomoraria Zakari Mayeka, mbuya mono kegima. Brighton Makori agoteba hot seat, hot seat, hot seat. Mbuya mono Brighton Makori, oyo nensaki enge enyene kegima. Mbuya mono kegima emogoroba ya bono. Tiga ng'ete ibere chioka iga Petronila tonsiekera, tiga gaki ng'ete ibere omonto korika sms yaye noroche buna ere. Ndizi TV surely contractors are suffering a lot. They undertook projects, eh, solicited money from other people, eh, it pains when I pass through a road eh, eh, that I did 2 years ago na sijalipwa. Let Simba start paying us. Samuel Onchomba Bob goinkurugemba agoteba mbuya mono kegima. Eh, Richard, I'm Richard Makindo Moke from Nyangweta. Ask the contractor to now the eh, irora gaiga who was building Kanunda Polytechnic which is uncompleted 3 years ago and he was fully paid. Me to know that man, Mr. General Secretary, and ake Mr. General Secretary ribori erio eh, nomanyete omonto yabori Orore. Yabori ng'a ori kwagacha egento ekio eh, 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 Kanunda Ne chinyinge. Ne chinyinge. Chitakorire. That is a story of another day. Okay. Funded. Mbuya mono. Mbuya mono. That's a story another day. Naki getakeire ogenderere kobwatia Ndizi TV gaiga ekero toche kobareta naende gaiga another time kero bagocha ne chifile na omogabana nere atoretere chifoja chiabo erinde tokompare notes emesa ya igoro. Mpe Simba nyakati angalie ni nini nzuri kwake ni ku, kupoteza hana ni kuendelea na ugavana. Mimi ni Tom kutoka Gucha. Tom kutoka Gucha agoteba omogavana aye guchi ngaki erinde akore buna ebitakire. Hiyo hasira yenu ndio inafanya pesa ichelewe. Mbuya mono. Abwo nabo togokorera emegoroba ya bono. Atebire ekerundo kiaino nekiagerire motarae gochibesa lakini mobwate right yokoboria chibesa chiaino kera mokorete emeremo. Omanyete luxury, eyio nokoboria chibesa chiaito, tari gento nkocha gokoebereria. Ng'a. Ng'a bono inche nkoebereria, Yeah. is my right. Ng'a. Simba must know, that is our right. And let me tell you morali, we are going to put up measures. Okay. Chibesa chiaito buna twagakorire ekero ngwa yaro, Ehe. including demonstrations and other avenues. Okay. Until our money A is week paid. Chiachire. In fact, a week tomoete neyemo. Erinde moende go demonstrate. We will demonstrate like nene and other no business. Mbuya mono We will kegima. demonstrate. Mbuya mono kegima omwancho omorigereria bwa We television ya Ndizi TV. Omorobori bw'ekeumbu ekero ochire ase embeo nomaete nomorero gwoka chinsase kwarorire buna twabwatanire chisati iga twaminanire kegima kobwatekana neng'ana eye y'abacontractor b'ecounty ya Kisii abande batebire mbanye goakanwa nababorire inki gekora bataramoa omogavana chingaki erinde abeke enyomba yaye in order erinde amanye kobaa chibesa chiabo batebire mbari komoganyia oakanire abande inki barabwo bataranyorera. Aye negati yaria twakwanire mogoroba ya bono. Amang'ana nare twakwana ande ake Aye buna omorigereria kwarora na tarenge maya, igo togosaba okwabera. Buna inche John Kebati, on behalf of Ndizi TV, nigo ntagete gosaba okwabera, onye mang'ana nare twakwana atarenge amaya, naende ande twakwana aetania, ekiagera ebinto binde nabo okonyora biaetaniri. Korende eye Ndizi TV, basabire okwabera, ayande naya contractors, mbabwate obororo, chibesa ase barusetie, chibesa echio interest chiachire igoro, mbaraakanwe, abande ba naroteba chiombe chiaye, chinyomba nkoiruchire, so you can understand the language eratumeke, but I want to apologize on their behalf and on behalf of Ndizi TV. Mbuya mono kegima, goika naende chingaki chinde, rituko ria Jumatano, ekero toratware omoroberi onde buna oyo, bw'ekeumbu, erio tokwanere amang'ana aria arengete omogusii. Mbuya mono kegima, Petronila Mokeira na na Nyamete Hesbon, abwo twabwaterana akaiga. Inche nigo nkorokwa John Kebati.